Rijch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, kay trigoqa puqurqusqaña, kunanqa ruthusaj, chanta cosechasaj eraman apasaj. Buen día, hermana. Imata ruwashanki? Trigota ruthushani ari, sumaj k'achita puqurqusqa. Ari, hermana, chay hinatapuni puqurqachkankiqa trigotaqa sumaj p'uti p'utilla kashan trigoqa ari, chay hina sumajri. Trigomanta nisqa uj cosecha tiyan aswan sumaj cosechanapaj, chaytaqa sumajtacha qan cosechawaj ari, hermanay. Ay, hermano, imataj chay cosechari? Ay, hermanay, almasta cosechana Diospaj, ah, hermana. Imaynata chayta cosechanari? Tata Dios mask'ashan paypaj palabranta willaramunanpaj, tukuy runasman yachananpaj palabranmanta ari, hermanay. Ajinata kay Tata Diospaj qillqanpi nin kay Evangelio San Mateo isqun kaq t'aqaypi 37 chijllayninpi nin kay hinata. Chaymantataq yachachisqasninman nerqa chiqatapuni cosechaqa ashkha uqhariqkunatajri pisi kanku nispa. Mañakuychej ari cosechaqa dueñon Señormanta astawan uqhariqkunata cosechaman kachamunanpaj. Ajinata niwanchar hermanay kunanqa qantapis Tata Diosqa waqyasunki. Ari kay qan tarpumunaykipaj Tata Diospaj palabranta runasman willaramunaykipaj. Chaymantataq poqosqaña kajtintaq cosechanaykipaj Tata Dioswan khuska cosechanapaj. Ari chayta nishawanchik kay Tata Diospaj palabranpi, hermanay. Mayk'aj chanta chay cosecha kanqari, hermano? Tata Diospaj hamuyninqa sinchi qayllapiña kashan. Tata Dios kamachiwanchaj rinanchispaj, tarpumunanchispaj, runaj sunqunman Tata Diospaj palabranta. Chaymanta Tata Dios hamunqa angelesninwan cosechata uqhariq. Chayqa may qayllapiña kashan. Ajinata kay Tata Diospaj qillqanpi nishallawanchajta ari kay Apocalipsispi 14 t'aqa chijllaynin kasqan 15. Waj angeltaj templonmanta lluqsimurqa phuyu patapi kajmantaj qhaparispa nerqa joseykita hap'ispa ruthumuy pacha, imaraykuchus ruthuna tiempo chayamunña kay pacha poqoyninta ñapis poqosqaña kashan nispa. Ajinata niwanchaj Tata Diospaj qillqanpi. Entonces Tata Diospa hamunanqa qayllapiñachá kashan ari, noqapis entonces cosechaman risaj ari, cosechamusaj Tata Dios palabranta willamusaj runasman. Ari, ari, hermanay, kunanqa haku rispa willaramuna runasman. Ay, munasqa hermanosniy, hermanasniy, qankunari imaynatataq kunan llank'ashankichejchu manachu? Tata Diospaj hamuyninqa sinchi qayllapiña kashan. Tata Diosqa encomendawanchaj rinanchispaj, llank'amunanchispaj, Tata Diospaj palabranta tukuy runasman willaramunapaj. Chay chhika runas wañupusyanku mana Tata Diosta riqsikuspa. Rina llank'amuna Tata Diospaj palabranta willaramuna tukuy runasman, hermanos, hermanas. Jesusmi waqyawanchej, pitasima willamoj, runas uyarinanpaj santo evangeliota. Jesusmi waqyawanchej, pitasima willamoj, runas uyarinanpaj santo evangeliota. Risa, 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 willasa, Dios tata palabranta. Risa, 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 willasa, Dios tata palabranta. Si astawan uyariyta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, Instagram nejta y YouTube nejta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej enteronchejta. Pita.